mà anh Dinh. Chẳng qua là mình không biết nhặt thôi. Lấy thôi, rất nhiều người tung đi mua đồ ô tô. Rất nhiều tiền. Rau rau sab tus tab npua. Ít nhất phải được 4 phút trở lên thì càng nên bình luận. YouTube li, puab li, hais li luag has pum ne, yog koj saib kag xwb koj cia li tus tab lawm tsis los. Kuv saib mus 4 phút lawm ces koj li mus bình luận. Koj đăng ký, tiếp tục đăng ký thôi. Vậy tương tác là không tương tác được không? Koj dòng video ít nhất phải từ 3 phút trở lên. Koj tsum tej zaum tsum tub lus xwb ces nó có cái thời gian xa này, nó không ý. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa lawm, hnub no peb tij laug Lis thov los ib ua zaub ib ua ntsab ib ua taub, ces peb coj pub rau cov kws lawv muab cais cais kab mob Covid 19 ntawd noj. Txog ntua ntawm lub zos Poob Loob os. Lub zos no zos Poob Loob, zoo nkauj heev li. Kev zoo tshaj na. Txoj kev no mas zoo tshaj os. Caij tsheb mas nrov leg xwb. Hais rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa hais tias cov kws mus ua dag zog nyob rau tej lub nroog muaj kab mob Covid 19 no ces los txog no ces lawv muab coj cais nyob, nyob rov pem no li 14 hnub os, ces li tso lug tsev no ces cov ntawd tsis muaj dab tsi noj no ces peb thov los ib ntsis, coj ib ntsis ntsab ib ntsis zaub hab ib ntsis taub hab coj mus pub rau lawv noj no. Lawv txom txom nyem, mus txog ntawd tus tub ceev xwm ntawd hais ces los tus tub rog ntawd yuam kev, tus tub rog ntawd hais ces nag hmo ces lawv tsis kam nyob, tsis muaj dab tsi noj no ces lawv tsis kam nyob yom. Ces lawv cov pej xeem tuaj cem cem lawv no. Hnub no ces teb chaws nom tswv lawv yuav pab ib ntsis nyiaj txiag rau lawv noj no. Nyuaj kawg, tsis yog ua si, kab mob Covid 19 no tsis paub hnub twg li mam tas. Lub tsab ces tuaj yuav txog lawm yom. Tiam sis zoo li no ces ntshe yuav tsis lom zem, ntshe yuav nyob hauv tsev xwb lauj. Ntshe yuav nyob hauv tsev ces tsis kub siab. Ua, tsev peb los, tsev, luaj tus qaij, mus zoo los tsis tuag yom. Tsis lug, tsis nyob ywm pem ntug kev, ntha lug thawj lawm. Dab tsi twb yog ib txuj xya, tiam sis tsis xav luaj na, tiam sis txuj kev no zoo ceev ntsis ces, tiam sis tsis tuag. Kuv saib ntawm no rov tod ces rha rha thiab na. Lub hav laj no mas zoo nkauj os. Zoo nkauj ib tug choj lawm. No puas muaj cov paj li naj qhab yog, nej tsoom hmab li tuaj li. Lam no tsis lug pem na. Hais no rau nrag los. Ces hais rau nej cov kwv tij phooj ywg tuaj qos si, caum caum English tus YouTube hab nawb. Tus YouTube ces hu Yws Li Yaj no. Tiam sis koj muaj tsis tau tsuj pov, koj muaj ib tug cas no Pov Yaj no. Pov mas koj tsais, mas se se. Tus kwv tom no ces yog hu Pov no, hu Pov no ne. Pov no ne, nyob tom qab no ne. Mas ib lub YouTube Pov Yaj, Pov Yaj, kuai kuai, Pov Yaj MCC no. Peb pab mus caum thaij ua noj ua haus, ua laj ua kam. Tiam sis peb cov YouTube ces yog ua si xwb, tsis yog ua yuav nyiaj, tsis tau nyiaj kiag li. Ua lom zem Andrew lawv nyob nyob sib pom tom kev tias lawv tas, yawg no yog muaj tus YouTube zoo li no sub no xwb. Tus no yog tus YouTube no sub. Tom qab cov tub cov nyuam, yog Hmoob tsis zoo puv ib puas ob no ces cov tub cov nyuam tsuas los saib YouTube yom. Peb cov no mas tseem ua YouTube ua si, tsis paub tsis txawj ua ces lawv tsis caum ces tsis los nyiaj lawm. Kuv tus nyob nyias qhib nyiaj tiam sis yog YouTube koj ces tsis mus qab hau. Yuav yog sib ceg, sib ceg sib ua no mas lawv li caum xwb, peb Hmoob yog cov kws zoo zoo mas tsis muaj tus caum, xav caum cov kws lawv ua phem phem xwb. Peb Hmoob ntawm daim daim cov chim no yog lub sab Poob Looj na. Txog ncua ntawm lub Poob Looj. Hnub no peb ua đại hội chữ thập đỏ. Thom A Tso nyob rov pem hauv tas hais. Peb li tsis txawj yeej niam tseg tseg kuv, kuv tau dab npam nws tsis kuv fais na. Kuv tseem ua đi họp li no về mus chửi âm lên vậy. Tụi em mà chú đâu mà sao mà chú không xử. Thab ntawd yog rau qhov cawv. Khổ thế, thằng có Việt này. Đang nhiều Việt. Giám đốc hội đồng nhân dân thì cũng chứ ua li os, chú tự làm nha. Ob tug cov av no suav tsis thuê li ho, đại số muaj bỏ về rồi. Thuê phí rồi ông nhỉ? Chuyển nhà lên trên rồi. Mà ông được khá nhiều tiền rồi. Một tháng 10 triệu thôi à. Thaum ua ntej peb cov tuab neeg cais cais covid kab mob 19 tom saud hab na, lub tsev dawb dawb luj luj ntev ntev na. Trước đấy thì là 10 triệu nhưng mà của ông là ông chơi bài khôn lắm. Là nó tăng theo hàng năm như kiểu tăng lương ấy. Cứ tăng vậy. Giá trị cũng chiều theo giá trị gia tăng. Yog tsis tu lub nyuam tsev kws lub tseem xeev pem sab qhov teb xwb 1 tháng 3 triệu na. Hab ntawm no txuas ntawm lub tsawm kws hu Ngã Ba Kim no. Peb 3 moos tseem hu Taj Nyom no. Thaum ub ces cov laus Taj Nyom xwb. Kev ncaim mus tom tsev. Cov dais dais laj laj no ces hnub uas tas 18 lub hli 11 ntawd puab ra maj lub npaam no, ua npaam tas nông thôn mới. Puab ua zoo nkauj li no. Nyuj mas tsis paub ntshai na. Nyias tuaj yuav lub uas tas dawb dawb hov luj luj caij caij, yog li muaj muag ha. Tưởng là ông có tiền. Txuj kev ncaim mus tsev na. Yuav txuj no rau. YouTube yeej yuav los tay ga mas, cái cốt to mình đựng được nhiều đồ. Puab yuav công an nyem no puab căn cứ luật teb chaws, lawv tsis tshuav căn cứ chức năng nhiệm vụ của chính quyền địa phương pes tsawg ne. Puab tsis npiaj es zoo li kawg tas cov thau yog cov thau mas has txhom txhom tshiab uas cov niag no mas kuj tsis kav txhom li kuv. Kuv tseem no nub peb cov rooj meem tsis kav hais tuaj lus lawm. Không sau lượt đi lượt còn nói, còn mày không nói gì. Mấy ông này mẹ vắt cả rau ấy. Không nói gì. Lương nó một tháng mấy triệu, 20 triệu. Bây giờ mà nhàn làm cái hả? Tại sao vậy? Cái nhà nước này nó không công bằng thế nào? Yuav txug ntawm xav yuav no xwb tso ntswg dua ua qaab li.